wedi adolygu 3 o'r seinyddion neu speakers gwahanol sydd ar gael ar hyn o bryd. Mae gennym ni hat efo yma, mae gennym ni hwyaden, a mae gennym ni fox. Gawn ni weld. Dyma yr equaliser music hat. Dydy yr seinydd yma ddim yn cael ei bweru gan batri fel yr seinyddion arferol. Mae hwn yn chwarae ar bwer sy'n dod o'ch MP3 chi, a mae'r sain yn dod yn syth i'ch clustia chi o'r headphone sydd yn yr het yma yma. Mae yna baneli gola diddorol yma sydd yn goleuo fyny i gyd-fynd efo curiad y gerddoriaeth. Pan o'n i'n chwarae'r sain ychydig ar uchel, oedd yn craclad, oedd yr ansawdd ddim yn da iawn. A yn bersonol, dwi ddim yn meddwl fyswn i'n gwisgo'r het yma i lefydd lle mae pobl am weld fi. Marc allan 1 ar 10, dwi'n meddwl fyswn i'n rhoi 4 i'r equaliser music hat. Nesa, mae gennym ni'r audio vibe, ac oherwydd i faint o mae o'n berffaith i fynd i gampio. Y ffordd mae'n gweithio ydy, ddech chi'n blygio fo fewn i chwarae'r MP3, a wedyn mae'r darn bach ar y cefn yma yn dirgrynu, felly wrth i osod o ar unrhyw wrthrych, ddech chi'n glywed bod o'n troi o mewn i seinydd, a'r llyfr, ar hyd yn oed potel dŵr, neu hyd yn oed i roed o ar y babell. Mae fel arfer yn gweithio ora ar wrthrycha mawr gwag, er enghraifft boxes fel yr box mae'r audio vibe yn dod yno fo. A marc allan o 1 ar 10 i'r audio vibe di 8. Yn olaf mae gennym ni yr iDuck. Mae'r iDuck yn dod mewn 2 ran, sef yr hwyaden ei hunan a'r wy yma. Ac yn syml iawn, oll sy'n eich wneud ydy plygio'r wy fewn i chwarae'r MP3. Dewis y trac da chi eisiau chwarae. A mynd am y bath. Wedyn, da chi'n cael yr iDuck. A mae hi'n ddi-wifr, felly mae'n saff i roed yn y bath. Da chi'n gosod hi ar audio, pwysau reset a scan, glod i gerddoriaeth. Mae yna 2 opsiwn sain ar yr iDuck, uchel neu isel, felly mae'n syniad i chi osod eich lefel sain ar y chwarae'r MP3 cyn dod mewn i'r bath. Mae yna opsiwn hefyd i glywed y radio, felly dyn ni roed o ar FM, ac yn clywed y radio. Marc allan o 1 ar 10 i'r iDuck, 9. Felly o'r 3 dwi wedi adolygu heddiw, yr iDuck sydd yn mynd â hi. A dwi awydd bath rwan, felly dwi'n meddwl bod hi'n amser i chi fynd.